First time together and I'm feeling kinda conventional methods. A so wi do it a Jamaica, yo. Lionheart inna place, Timothy Price reporting. With a superstar security, and man hold the whole of the level. Him serious, yuh know. Yuh cyaan ramp with him. Yuh hear that? See the likkle beatbox after. All it go so, yo. And when I saw him pon the place, a big bank yah so. Concrete. A yah so security. A yah so him deh. With water pan and dem ting deh fi the worker dem. Aqua. Yuh see mi? Yuh know seh wi a musical people, so anything wi do, a music ting. Yeah, man, see the place set, man, straight. But run in pon the big people inna the place, the people who put everything together, mi talk to dem. The big ting dem a do inna the place. The tractor worker sworn out the place. A bare work a go on. Yuh see mi? Across the road deh so mi live. Yuh see mi? Yeah, man. Oh, big man dem inna the place, a roll inna the place, yuh done know. So mi bredren hold a, hold a five, yuh see mi? A store room this. See the big septic tank yah. Whole heap a, whole heap a ting haffi gwaan inna this, yuh know, a service the place, yuh know. A thousand and millions of people a pass through yah so. Yeah, man, a build up the gas station right yah so. Yuh see mi? Yeah, man, great ting a gwaan. Yeah, man. Anyway, out and bad. Wi a go inna music, yuh done know. Cyaan refuse it, yuh see mi? See Hi-Pro deh. Hi-Pro. Nuh far away from yah so, yuh see mi? Yeah, man. Yeah, man.